Сергей среди кондигенеры до курсовит кондикрачлер бит ревучаска гедаровиан лахтарта билетин сагалир. Статистика тернен бюр иртин тарганыта. Сюрях уна тымыр ирларин уна диабет кенеттен ордук таргамыкка кирсер. Анду дюрднен бюр ирларин утары оксухар күнянан бигибин кепсивитананыга кайдах кынамыт бу устук диагнозка тердибет кына карстына бит бигека нефролог брастар сүбәләре бар булганын булган истәрен. Тулур нефрология гырлах онна трансплантацияны аспыт ырыхтыры өйір обсастоны тәрілті бірге өлі айтақ бетіне әлбеға ғайабыттен девестәк үлілен көмілігін сағылауыттыра. Үгіз кәпсетейлер, қалқалары бұғарсы, сана тастағыта, онна сыласығын, онна ебіл балылар. Бұд тулур нефрология гырлақтыры онна трансплантация нас почему июрь трилитерами лодчатер барблоктора. Движение это жизнь. Тренер хамсанар аппараты чулигер тюхерер протез онгорор социальной реабилитации лыркин кемете югюз. Олгигер анал байена жайы кытылақтырыгар эми протезтры босқа онгоролдар. Күндік рачылар бит, онын әлбәқ туғалақ етенері бар болуден әрінлері бит. Студиом немерін санатабын ағыз 914 219 сүрбәкке 62. Богутар и телегатин хориан калиактин сөп, кылларынан хоридох бут. Онан бегенен бирге бол. Студиям бастакы лжеттерін бригенлері бен. Евгения Николаевна Унарова, Саха Республикатер Доровия Харстоблы Министерствуетін ұстаты тағынан сүрін нефролога. Төкіннен? Төкіннен. Она Мария Владимировна Винокурова, Джукускайда, кисломердах, балыга, нефрология, деление, хевидсия. Генекалана, итен халыка. Бюр, девутур, ген эпитир органы, кине, минутон бликандеры, билербинен, токсинеры, тахарарден. Ди, ага, он вахал себе, как сесть, или бахарам берин. Утюкнен, бюр, ген, отон, кие организмы, гар, эми, бир, тутах орган, болар. Крайдер это лернен бирден сюрахан это самый главный орган денда, и не было на бу ки организм агар ордугуну эти эра тахарар орган болбатах, ки не было на хана растыр, да он не было на ки органы агар были тохата слух уже нучилет таха были организм там так сам баратах токсин дарышлактар тахарар, оно таханан хан оңырар әттіктері, оңыран тахарар тоқ бар, арағаны эндокриндай органларға әме гормонлары оңыран тахарарда. Онны бұ кеха самай сүрін кеха организмығар білі тәң гомеостаз дейін бар. То есть, бұны кеха организмы барыта равновесие білі бақты, онны кислотность дейін ға білі, оны регуляциялан оңырар орган сіп. Онтын ағаны әлбек тоқта хан баттағының на регуляция тер эмигрант тер он обычно ол бюрден киха биги тох пар ахавут аспит испит убут били кирер эмтер тох пар организмы ки битер барда эргиен нада то суагаче нада лага ингер булаж нада суага барда бюрнен растан тахар онду корга он сельба кайскан улелиревте онда вот это, кому я хочу, это билдербеке, хеджанте, айгаратар, денсориаллар, ди. Себекелере сух болады, бюрерута или хайда? Он бюр болана, че не мой орган ден аттақтан, учалет тахана, потому что бұна қандағаны бюр үгі хайдудан үгәджі бат. Ол ген болана, жоннар үксігер әрдеттен көндірбекке, білі олы ұлыханлық, кені ұлыханлық үгәджеді дейін білі тастақи, тағы қамсатағына, это было улахан воспаление, пиелание, фиеча, улахан температура лан, хаянти, джондор, он упал. А так было она, генера была на хакуйской гадерте, самое главное день были кутталах и рылар он доктор. Самое кутталах были бюры рылара, а раз и рылар, да. Дня бюры рылара день нервалы, бу гламерула, нефрит, арахны, бу аутоиммунный ырылардан, атын ырылардан, эме сылтан, бүйер эме үлеті кәхелі біт ырыларда. Олар бұна, олар білуек кәхеджалар. Оны бүйер үксігір случайын қайлар. Диспансеризацияға, ең жондар, әлбәқ кеге диспансеризациясын, бұл ұлдан кәләтші, әбетер медосмотрыптан бұл ұлдан кәлілерді,
служайна били и каналейн, и тут докторна, онна брастер, че дёнкер докторна, дёнкер онтон хылтанар. Эвитер болана, давлениеты ин тақсыр кихи, именно бюрінен бота, именно давлениеты ин көрдері бардана, онтон сылтан анализ, и тут докторна, онтон көстенгелер. А так, именно бюр симптома ден сух. Оно, джондар болана, просто көрёхтерін сөп били, ардыгар, хередер характера и хер, ол давлениелер тақсыр. Хадыр ами, мандык, иктерін ақсағына күтшабы дейін күрдік боланы, онлық жонар қаяндағыны көрдірі өқтәктір. Это, еті боланы, әтерім боланы, білі, барыстой, дұровай жонарға дейі күрдік. Онтан боланы, хронической ұрылақ жонар. Конечно, қандық бағарар ұры, қандық бағарар ұры, білі, тяжелый, білі, ұрған стадия тұр тейді, осложнение тұр, білі, боланы, қаянды бүргі оқсыр. Да, он икис группа улаганырылы ден, и били вторичной нефропатии ден балырсы. Например, холвра эти сахарный диабет, так, давление татахсар, сурях бэр ырыхақтар, ары били ожирение, ою, да, ондық жондар қаяндағыны бөлдерін кетеден көрігі жақтақтар. Оны ол ырыхақ бейті, бейтін бейті өрші анализ иін анынан көндіріре, ол оның бейдемі де болады, оның болғаны мен әдеяқпен бағырауын бұрастыр. Кәтәң көрір бұрастыр. Қас бейді бұраз бейтін ұшастығар, олырыр түйе сірігерді дәревіне ға. Оның жонлар ақсандырын бейділен, қас бейді кейі бейділер. Ол жонларға қаянда бұл қымтылырын ұғыран. Бұл ұры бүргі оқсыры білдер қаяндағыны қасыр бұрыған кейі жүйдік әмтеметіғаны, ағары тоқа наблюденияға жібатағаны, бөлдірір оқсылдыры білдер. Ол ең оның жонларға қаянда бұл қымты ұрылдықта. Сәр. Мария Владимировна, әйге де бұлғағат иінен нефрология деленті бар. Кетінші 14 сылла қаралып кетті. Қас көй қалақты, қанды көменің ұралды. Өте күнінен бәйге деленіне бұд екіс қорыт балығатын структурны подразделенінті болар. Екі түгінші 14 сыллаққа дұрғы қарысты бұлын министерствадын коллегиятын ұрағынан бәйге деленіне бұд екі түгінші 15 сыллақтан үлетін сақылабыды. Әділеніне бұдығыр сүрбе 5 көй қалақ бұд, онтон үз койката реанимация, онна интенсивная терапия койката болар. Бұ реанимация әйінен бігіге ікі гемодиализ аппараттақ бұд. Олата бігі қакет бітір ұқтырға гемодиализ оңырыр қықтақ бұд. Әділеніне бұдығыр үкс қорат бары поликлиникаларыттан, ұлыс балығаларыттан, баралырыттан ұрықтар керелілер. Ұлыстырта неме керелілерді? Ұлыстырта неме керелілері. Сөп. Оты бұл олық бастықы тек әпсәне әрдің дергені қаланына, сөбекте бұл олық ұлықан әрі ұстығыру болылағаны білдері дегенде. Оны түн әрдеттен құлыбыра бұл әреті теметігер, әрде болу бұл ұрыны әрдеттен сәретен әрде болу теметігер қандық немалар балылары бігер сөбекте Антон, были эти среди ден, че мен манате на тех баран, че эти слои это бен, слои были сувелир бы прохом девикалы, бюро ритм кайдах полон лавут тенсе, дигинен было на бюро ритгар, бюро ритгар ден туара подозрений ден, вар туамте кехли барду сухту ден, бастыгы тоқтырым болын, білерге тоқты ұстық анализ таңы, ұлыған аппаратты тоқтын адаты қоқ. Еті болғаны, оны көрерге барыстой білі иг анализ, общий анализ мачи, барыстой иг анализ, барыстой биохимический анализ қабуаны бір-екі көріңті, мачевина и креатинин, креатинин да болы, бірді анализ болды. Оның бүтті, даже иг анализын күттттардағына қаннары бүкетуары кәлі бар дөген подозрение қаяндағыны онтың көстер.
Ол дегенен тоқтолған аппаратура УЗИ онны көстерсе, УЗИ ден баны ме қанды бары балығаға, ұлыс балығадығар, қанды бары бұқорып балығадырынды тоқтаны қатшыға соғы ұлғаны тәнен бітмедеттір. Оны боланы тоғыры ете диагноз тұрарырға бастығы. Бастығы диагноз бұтуғары бұкеға тұғары келі бар дөден көрілгі. Онтың өрдік тоқтан адаты со. Дегінен әте ажықай барысты өрәрі әте атын ұрылар күлдік ол компьютер даңы, ұнаға сұлғыны, ұстық анализтар, әлбақ саналақ анализ енін адаты оқ. Олды болдар тоғары бұ бөр ұрыта қойыт білдер. Бөр ұрытың қойытан диагноз Бияғы болғаны білдер, ол үйін болғаны бен нефрологтар нар маңдық тен әтебет. Кейіні барытын, бұ нәйленіні барытын көрір, білі, күақ соқ, жәнің ол нады дұды соқ ұта. Оны сатыр, білі, білдер диагноста жәнің, білі, группа риска ем бар. То есть, бұ жәнің болғаны бөлдіргер оғыстырақтырын сөп денің, оның диагноста жәнің бағы. Еті әппетін күні сақырына дебет. Үлдік давление лақ, сүрек бір ұрылақ жөндір, ажырене, ойу, ой бұт жөндір, ұлған аяғыннақ жөндір, оны сағыр бұт жөндір. Бұ жөндірге қаянды болғымды ұрылықта, бұ жөндірге қадя бұ етендік жөндірге ете аты боланы, скринингден ұлады, білі кейіні бардың ағыр ден ол қылды бұт, сөп даже надады дұс оқылдық. Эти группалары үшөйдік көрілдер әбеті болдар бейге әрдеттен. Потому что тоға етерген боланы білген бөр үрізін ақсанатын бастығы ойшарын эти ғырылар тұралдар. Даже деннәк бөр үрілара гломерулы нефрит, эти аутоиммунны егін ғырылар, бұ ғырылар кәнелеріктен тұралдар, деннәк бөр үрілара. Оның бастығы местаға эти ұлақан бөр ұрыларын тияқ стадиеттер, тиелдер, ұрылар етіп алдыр. Етінде қаянда болғымды ұрылдықта, оны сылайы әтәбі түбі, қанына сұлғышай біле түген көңінде дағанында меннар әтәбін. Бастыдан тұран мен, конечно, бұ коллегалар бар. Дұробай қарыстылын үләйттергер әтәбінді. Үрақтарғының көтті көпсетін. Кенерге үшедік бұхарын берін. Құлғыра сағырына дебеттақ кеге уже өкі тұрар қаяндағанды. Кенлер инсулинларын ұлалылар, эндокринологы қаянда тұралыны. Бұ кейеға қаяндағаны әрдеттен сәрділдіңді. Бұ рекомендацияны долар бұққан, сағырғын үшедік көрімет ақына, давленияны үшедік көрімет ақына бөргір. Бұ бейін бұрған сағына дебетті ажонлар ақсаныртын бейін бұрғанары бөлдіргер қаянда ұстаралылар. Ол бейін бұрғантын Ұлған бұрыған кейді бүді ұғық стадия атыйыр. Құтталлағы оны бігеға бұ бүгінгі күнгі жоққа тұрар жөндірттің, бастығы местіға сақырына дебет тұрар, екес местіға сүрек бұр ұрығақ тақтыр, онына үлдік давление лақ жөндір тұрарлар. Конечно, бөр бетін ұрылары әлбәқтер ол тағынан үсі, Білі аномалия дейін, білі сұйға сайды бұд берді әттірші. Оның ән қайдақ тұқыма күн, бі айылғаттың оның түрі әуі жүрнір балы. Білі наследственні ғырылар дейін балыр. Ол жүрнір, конечно, тұн кәттіге құғығыр, әме ғымбер бейіға әмтені кәлелілер, ол ұты болуқтақ жебе күдікті. Онтым оны бұқырық ғырылары кейі әрдеттен сәретен сөп. Наға түргеннік білі түттіғе құққа дейбек күні бұдардыр, немалар білген бұ әлбәқті, сен бар болан әрілдер саңа әмтер бағаларды, оның әрдеттен көрінендер білеметігер кәлеқтірін әді. Аны болғаны әтеқпен бағырау қаяндағаны үшін, бұ етіндік етіге бүйіргі оғыстырыр, ұрылағы жондыр, бастытан тұрандыр нефрологқа қағандық әлбеттір. Бұ ары қақтар адын бұрастырға ғыджылар. Терапевка кәлелілер, эндокринолог, кардиолог бұрастырға, адын бұрастырға. Тоғы етерген сақына дебет тақия ақсаны сылайы әлбей түрі. Әлбеқтір білген бүгін күнгі отып түгіншеттен тақса кеге бар бұ сақы сәрегер, сақына дебет тақия. Оны ол қас бейді кейінен нефролог қайдақтағыны әкірді әден көрір қағы соқты.
давление кан батагана үрдүк давление лах жондар ахсанар өссөлбө 200 түгөл элбахонук жондарда ол жондорго эмие кайдактаны барылары нефролог көрөр кыласы ошону ки тулбетин эпетне эмие оролонёр булайыл тулбетин эпетне хаянды оролу анюр ырхактар хаянданы бираз эпет рекомендациятын толуроктактар диета бу диета деген баны билесепке ахан бир ырыларыгар беги диета бут нахактанах ограничение та биле катчаган халда ол туур эсиен болбата жондор бу этини бердерин карасындакта жондор токто искусственно астына касынактар надо искусственно астан утактар аны мен аны көрдөхүнө жондор оглоругар биле искусственно бир араны жүндөх утактары ылганнар ахатолор болду сиети доору үшөй аскунду күндүлөн да эти болгана барды консерванна ол ырга карай кияга болбата дорогой жоңго кияга токто тухатып агастар бөрүн улта биле этерге жере сайганда тахар ырга катар була барды бөрүнө таксар этерге уна билген баана эсе бири хаян этеп барын жондор самолечение кутуча эбакы дорогойдун көрүнөр курдук бааар деп ол быгар буллана араана бааттары оттору биле баатчы барды витаминин курдук деп курдук олгонан баран арагына ке агын сиппет арас көрүңө бар ону бияка ондугу сиен бараннар оногор оту ихер эме качыктардак оту ихер эме кутталла ону биле арагыны буккулбунак тук состав дагы билинбет ажака сыаналагы ылганнар ээлдер ону бияка бу даже биле код тен биле ыры бар специальный биле оттору ихен баран бөрүгөр бөрөк кастабыт тен этини кодта бөрү ырыда специальный ырылар баалар деп онан олох серхтек олоханада төгөнөн борустойдук агыгын төгөнөн борустойдук эмтинаан дааны да очунан бүргүн карыстыгын онна бүтүн күндү тоох бар бираз рекомендациятын бартын толур оханады мария владимировна эяка деленияктар келер антинахаджар антинине ахаджар жоңго тууканнык сүбелер бериңди оттон басатан туран бу евгениканы бүтүн курдук чуралгуу тууканада улата табагы тардыбат арыгын эспет курдук гана иккисинен самое главное сылга хотя бы бирде диспансеризация деген бар ыктарынан ыраактар ыраактар даганы оннотон упсайнан дорогой да жондор күрөчүлөр бит айтыла бер токтон ахык кайын каста ки бу киста бөргү киста тотон ыйыппыттар кине кандык түгөнгө операция алынары дебиттер төхө кутталлагы дебиттер эмне баалыста куйдукпутту киста деген булганы биле бүөр эгер полостин этиник өскүрсө тоспа искен курдук туспа искен курдук онтуган бааны эгер уулак болор эгер пустой болон десеп аксаны араны боло десеп мына врожденный деген бүктүрөттен кистозный ыры деген бар ол булганы это ол туспа ыры онтон мана биддилен киста үйөскүр ол киста бана улахан воспаление кенттен үйөскөнсө травма кенттен үйөскөнсө кыржагас жоңго кырдыы быгытынан биле бүөр структурада олар даны ме үйөскөн калы десеп ону булгана кыра кисталар эген онна кыра кисталар эген билген ааэтиндиктоону элбээти деген бана аксаны элбээтиндик киста үйөскүрү элбээбит ту или просто диагностика деген биле бул уллар элбээти болгалаксыбол билин кии барды узи ийген оорорго доступный олиин баана бул уллар элбээти болгалак онтон кутталаах деген баана бу ол кистаны хаянда көрдүрүлдө жакта того жетерген баана сорок киста баана билин доброкачественный деген бастан хаярда ол кунан баран кини кубулуен калынсы биле кухаган түгөр злокачественный деген бана эме кубулуен калынсы бул эмена кисталаах жондор хаян дааны сылга бийде сорогор буланы биле улаата турар ийин сылайы размери улаата турар биле формата улар эр буллагана сылга иккиде ийин каянды көрдүрүнө жактаатыр онна буллагана итини улахан кисталары операциялар уролог деп бараатырды хирургия үттүгөр бардахана ити урологтор көрөдүр онда булгана улахан кисталаах жондор хаян дааны ол улария турар кисталаах жондор хаян дааны уролог көрдүрөктөр надо сеп
сахаран хардюк хисориер, бюрим дикинен илджердир, он анализ учугей дидлер, бэм барын кордирёх принцепты улустан корокка направленинты хох тиёх принцепты жанайдалдар. Албара эхеделен ядыр, айда. Отон химбир, бэхеделен тэр кадаргер кене каяндағаны минимальный анализ тұттарықтақ. Холобро, ик анализа, биохимический анализ, онын көрін учусковой браха, онтон көрін кене онын көрін показания бар болағына, олота бұл кене күндік бүйірін туға олар ебут етіңіне, әрдеттен телефоннан сұрыптыран биха керен көрдірген сәп. Сәп. Ик анализгар қаннақ болағына бұл бүйір ұрытын туынан әтен сәп тұжынайдар. Иканалигар ханнах понак биллен тру эльбек биле хастаны ирыттан арарын диагноз тұрулуғын тақаян даны. То етерге икер хан бар боланы ол гламерулы нефриттен бүйір ирыты болын сөп. Эветер боланы араны онкологическая опухаль, итиндік бұл, оны хаянны көтдірін ұқтатыр сөп, оны бағарар биле арарын дифференциальный девиклы диагностика деген арарын точный дыр қаянды көтбірі ұнады етіндік олар илақ кейі, қаянды көтбірі ұнады. Сәп. Күнді көрішілер бет, бігі студия бітін өмергер ұлыс көқтіақты күттіргі дейін мақтына бұд, бігі қа бұл білген күлгіз тоқты бұл болу, ол кәнді қаятырдан салғық бұд. Бүйір күрдің бұл тұтақ орган бұдын кейінде қайда қарыстыр туынан бігі бігін көпістелер бұд, студия бітігар нефролог бірастыр ұлжыттылар олар. Бүйірі қарыстыргәте ұлыс ұлған солтылағы дейді, ағылығы қартық тұстаған әбеттеме, ол туынан месалы көпістек біт, тоқты бұл кәнді. Күнді көрәшілер біт әйге дәрауметті харты салғанар. Бүгін бігі бүйір ұйырылардың қарыстыны аңды ұйытағы көнігер анан нефролог бұрастырғыты көпістелер бұд. Студиям ұлжыттырын білгендері бін Марфа Николаевна Бурцева, Нюрбатағы диализ кенен төрітті әтшіті оның директері, дұлғыр нефрология ғырлақ, оның трансплантация операциятын аз бұтыры ғықтыры өйір опсыстығына тәрілді тәрі әтшіті, Российская Федерация оның Сахар Республикаде дұрыветін қарыстығын тұйгына. Түйгіне. Түйгіне. Иван Нюргунович Байскай, оның Афанасий Александрович Егоров. Түйгіне. Я бұл тұлғыр нефрология ғырлақ, оның бұл операцияны кетәдер ұрықтыры үйір тәрілді девискет. Бүргөлі әтіқпетіне әлбіға қайып өттенде. Әйге өнімді өлілен рапқыт, өлілен халау қытыратты. Үйте қартысқалығы көпселеріңнен көрді қойтын үгіз көпселері ұйтағыт, қалғалары бұғарсағыт, сана тастағыта, сыла сығын өйбіл барта барды. Марфан Калинанынжа бейқа бағасты бұл бүйір қырыншысқы ұрыты әдірімсен ертен сұриялылар. Үйте олыс жүксендерер бейгіне. Үйте түхір ұнағай, ұнтан сағылық. Антон, если мировой статистиканнан өретінен көрдіққы бұл бүйір ақастағының ұрыта сағырбыт жұнныр өджір ұрылыра ден толқой бар болағына білеген сылатта тон қартына олар ең егерде қынады. Оны тұн бұл бігеге олар республика бұтығырдағына оның тұқ көстер еқынады, басқолқы болағаны бұл приемға олардыққа, бүйір бірағын бұғытынан приемға олардыққа әдер бакалене өт, үлелер, үлелер сөптіғ, түрдөңіріттен, бейхендеріттен, бейхендерін саңат ол бұттақ, олары түрдөңіріттен күрі отыттақ дағаны бұл меген күтті бүгін Апони кілін олар, Иван кілін олар оларда бұл бүйірдірі қастан диализға ғылжыр ғырғықтар бұд. Тұлғыр ден тірілді бітер бірге тұтығамыд өйін сөбіліғіммет ағамбе бітер поддержқы болын. Оныңтың кенлер бұл социальный бапростырын бұғары ғыға өлілігі бет. Оныңтың бұқырджік ұры әдірімсі еті бұл бігеге тұйыстымны дойдуға олар бұтыттан әме сөбәстіғ ден бігі әтен сөп. Оныңтың қолы бұра нәйелектерінен сөтжан көрдіққа тұғы тіргеділі ұдобыстыва да, тақсан керейлері ұдобыстыва құқ боланда, олар жейлергер тағылжынан сылжар боланнар, әме бұтымныға оқыстаранныр, бұл хронической ұрылардан сөвәстен бүрдірі
Акаста, конечно, бастык месте габюрер бюрокастырын гар факторынан тергелы сахарный диабет. Бу мировой статистиканы на лангардаққа сүрек оны бұрырыта. Дүкан баттағына, оны тағанын оттан бұл беге білеген тоқтан әдерімсе деген вопрос көвестер ұйытлағар болақ бұтына аспытытты. Егер обытыттан, бұл образ, оны образ жизни беқынады. Оны көттен қолбыра, оны түн сирек оқ көрдіқ бұтына, жон біле анамныз құмыяған де ұрғақ кәлігіне, мәні контролы оқ әме сейіл жүрдіңір балылар, бәйлері әмтекелінерден атырарды. Құлары төбітірейдіден төбіттен, іспітірейдіден істен, құлар аптекатурдаққаны ат ғалабы, ат жывата ген тұқтыр. Әмтірі ұланнар мәне, әменен әмтіне әл жүрдіңдір, әме бөртіргер ұғыстыралдар. Оттан ене дәмен әтекпін бағаравын бұ беге үлі бетінен ұланмыд, аяқпытығар оған сирбет, ағыр бұт барыда беге бөрбіт бөр органнан ағыр, бөрбіт, басколку кене іспетігер бар лаборатория болар болады да. Оныттан сүріға ғылдар кеге үрдіққан қаны дабылынеті үрдік кеге, бөрі ғылдар кеге қайдақтағаны бөрі нұрғабай болбад, негінен кәтенен көрек қынады. Иван Афанасий, бүгін бәйіғат бөр үрдің қайдақ құрсып кетуінен историядың көпсе қытты. Иван айты. Тұр мен мұланы 14 сұлға үйдегдім, 16 астайдым, 900 класс қырдық бұны. Ету әме резкі білді өкі кәлі ағыда, температурын ағыдым, онына туалеттігір бар, күгіл қанын ектер бағыдым. Оны температурын бұлғама ағыда. Амастан әтелерінен күдік бәм қайады ағыпы таблет кейін. Температурын түйер ата ағыпыз, оны түс пәтеған ең скорый бейдерің рөпті. Оны почкам қайағыдыр. Ал кенте оно икі ева ғапыдым балыға, оно аспыт күдіп обыда. Аз уже әмтемент күдіп обыдым, оно уже надо бапыла бұдым, еме таққан барам, уже еші болдым дем барам. Онын кәсті? Аа, еме, ата әлер боланчы. Вообще надо бапыла, ау здоровье, типа, юреклер болпа, еші бүнтіне күдіп. Оно также дальше еме әмтемекке, қаялыққа әдер етім, грип ем боланы, вообще әтті бұда әмтті іспет етіп, бәйті-бәйтінен ағар етті со времени. Оно уже ден-ден маам бұқы, ата потом недавно бұ тоқ керелейіне қаялыдым еді. Давление мүлдік бай болады дейді. Икі ебай давление мүлдік бай болады. Ол кәнтен аппетит вообще полностью үйте ағы болады. Ағаватта болады. Хәтті 15 келеттен 6 болады. Икі егеден. Ол кәнтен уже бір жүк өмір үлләдім. Оны аңыз күйгінге уже адан турбақ болады. Оны уже скор емейде орды. Уже геон әтті болады. Диалиска болады. Хай ағыттыр. Білген саған төңі? Білген саған жүрбі ағыт. Мен 11-12 аспырын жүрдім. Асколыттан жәлін бүппір, ғынықтың артықпа атағым барды ғылып точкада. Оны бастан тұқ деген ауыдым, бетер әнкен деген ауыдым. Оны асынығыр намнағы поликлиника бұрын көндірім өтуім. Анализтер бұн тұттар бұдым. Оны бөрін славында өтті өттірі. Оны ғыразу болыяға ембеттірі, намнағы болыяға. Оны кенделі көндіріп бұдым. Әмті ғата ұттыр адағыны ғатаматаға, ғаразу экстерна көркі бұтыры медцентрға, детскай деленияға, нефрологическая. Оны үй күрді көп бұтым. Әмті әмбетім, бұрты шөй еті, анархиямен бәттіқ көлбеті, тақы бұтым, оны ұжы тоқ хронической бұл бұтыда. Хронической егілі нефрит дейбіттірі, оны үсі болы-болы келіған дейбіттірі, хембер обследованияға, досовершенолетия. Оны кері-кері де бұтым, 16 000 доллар тол бұтым. Оны жы ұнылына қал бұдым е. Үші бүйін жүрекілі жауын деп жәмем е. Нұхақ суат әді тоқыдағыны. Бұ кетен жүр бөйі сентябрға бірақым әлі беді. Анализ күн тұттар батаңдар атты деп де. Кәлін тұттар деп дегер тұттар бұдым. Мачевинан, кереттенегіне нұхар дүк деп де. Бұжы бүйірін қастарға жүрк дүк деп де. Разы қорқы бұдым балғаға. Мұнна қорқы кей уже тоқ дебеттірі. Ұшат қасары жер дебеттірі. Атак әмте қатық бүт дебеттірі дағыны кәйдімтен бәт аға. Оның ғаразу гемодиализ емпеттірі.
уже каста у тебя. Блин, санта, не? Бебиш. И теперь, Евгений Николаевич, мне кажется, что это ради. Вроде себе, что Аллах мандак, чахча мандак, улхандак, устугра, что я не был для ради, это не харбат ради. Аллах чахча мандак, ведь. Аллах последняя стадия ты. Джанерин Холобра был Холобра Иван пример ради. Ага, Иван Крахджан часто так ангина лыр. Да, Иван? Часто так ангина лыр. Ол часто так ангина лырин болыгага поликлиникага педиатрга көтөрбөккө бедри жедергерчи температуралан бир күн сытыр, температуралан эки күн сытыр, оюн туран таккан сүйрөн баран каалар уулугу быытынан да. Ага, холобура бириметигер анализин туттарбакка да холобура. Аны часто так ангина лыр оглору, ага, мен бу педиатр кеги быытынан, ластык үйрөгөн педиатр. Ага, этиктин баарын токтемин ангиналыр часто так болохтарна обигает мазок из зева из носа на микрофлору тарханада, бо того часто такого ильджертем вопрос из кюхтех. Он на бо микрофлора чувствительность к антибиотикам дембар. Ряд антибиотиков он на чувствительный резистентный. Он на чувствительный антибиотикнен эмтихтехен. Слепую он нук микрофлораны анализы туттарбаккаре, кайдахтаны антибиотикнен мене слепую бу билер антибиотик бутнен эмтихилжегохтах бут. Потому что антибиотикен химия препарат, ага, мало того, что кине кишечник хлоратан сир, плюс вторичное иммунодефицитное состояние дене кине агалансип. Скорее всего, вторичное иммунодефицитное состояние кирер, о мене целенаправленно МТМ-кертана, ага, чувствительный антибиотик вовремя МТМ-тевор Иван Манных состояния АТИ, сухтаты, влади, да. Именно бо микрофлора стрептококтен бактерия олох куталлах, бо стрептококон сюрекарох сур, бо стрептокок бюргах сур, и он обязательно чувствительный антибиотик на МТ-нихтех, бремитигер. Он на тон МТ-нихльджин артанаранлан, чей болдым даны сүйрер көтер келер барар болдым даны эми барган кебиспекке оттун тибиге этере тийбит тиегар тирерден оннатын үчүгө кайбыт бактерияны кайбып болак бытына состояниетин чоеңор болуп болак бытына обязательно диспансерный учокка кирен бул кини сыл айы онто бүр ырыхтар холобро бүр ырык стадиятынан үч стадиятынан уже бүр барагар нефролог браско чокотур дактырына кинер үстү үй болуп алар кендер анализ түрүн тарыхтактар до 4 стадии 4-5 стадия болор була то 5 стадия уже гемодиализге кирер уже бүрө үлүлөбөт дем болбут болор 4 стадияга онтон беги преддиализный подготовка уже ырга кытты капсиан анык метод барынан капсиктак бит заместительный почечный терапия ден үс методы бар ан бастыкынан тун бу эдер оолорго тем более беги пересадканы көрүктак бит пересадка донорской почки, родственная пересадка диамбар была олусчугей, он тон кадаверный, трупный, посмертный пересадка диаме бар. И кис методы нан перитониальный диализ тенба. Перитониальный диализ улата букиги тарахата брюшинта эме арканы растыр пункциялах, он утуганавыт. Он ол перитониальный диализ бар булана, онгулар булана, кини пациент перитониальный диализ барар булана, кини жетигер олорун диализ тынансып. Жетигер холобра раствордарын, аппаратын, расходниктарын бартын илжен беребит, жетигер олорун диализ тыныр. Он утон полноценно сүйрөн көтөнсин, үйрененсин, то есть бу диализный центрга кини прикрепленный болбат. Он тон гемодиализ ден кирдагана гемодиализ кагылжылар бу Иван Нах Афоня кинер неделяга үстте да неделяга үстте жылар төттү час олген оттон бу полноценный улугунан конечно кегалар бат самая оттон эдертергер баарар баабыт тен бии бу тулурдар эме үлөлөбит ол тугар тулур тулурдар ден атанабыт тулур организация бу мен основателя учредителя кеги быытынан Рахтар тюмсер капситивит, барар багабыт ден оттон пересадка. Пересадка ланнахтарына, конечно, кенер полноценной улоққа олорар болалар болады, да? Анлык болады. Короче, бит айталдар, бүйрем тенлекка толору үтерер кақтақ орган дойын.
Бремитер эмтенахана, конечно, но стадия это. Олог коллаборативный прием гордохна, и кисюхи стадия, и кисюхи стадия диета тут уго Канада определенная ухи стадия, а он на быден классификация лнер, а он только стер, ол креатинин, коллекторина, бигики, бо приемы коллекторина, скорость клубочка фильтрации ден, ага вот, газ бирди бюр, и ки орган, биг организм тыгар, газ бирди бюрке. Бирди миллион нефрон, олата фильтр, ден эттиктер баллар. Бу тоо бирдере кастыры, ден эйтар болах бутна, бу нефрона катар. Нефрон, бу бирди миллион нефрон, ката нехер, ката нехер, чоуна бирбут каны растыр, ага, бу эти гениканы бутын кудыка миостаз регулировкалыр, давление регулировка лучше брастыгны, научила хагалы сангарар бар хорох термин реки период турырархан. Ага, тулбастырга. Негнан была она бо кене пунктсетен хютеренгер. Ану туран бо тюрюрюгер кыра яхнах ге эме бо нефрона айлгаттан уже агаях аусюстен уже аусюст, тоусюст миллион, да, олыбра. Ага, кыра яхнах джаннер уже тюрюлерер Елергаларга, этимете, яхнах, охотуревит пулана, уже изначально дрет бюрн крстены надо, поскольку нефрондра уже аях, да. Ага, и негна на тон бубиги биха бремет еркельбит джону, от он, конечно, биги наблюдай дамы, стадит не тем, где бюр бра, и стюй было в локорюхтах, хан налин, хана мочевина тын, креатинин. Креатинины, да, мочевой кислота, а тынче специальный специфический анализ тарпалар. Он это самая главная диета. Диета не те сахарные, сахарные дыгеры, рыхтаргана, такая бюр дыгера. Диета детахтарина, детахтарина, кайдерманы, лынахтарин бахарбаттар. Но бублин, афонилах тайванка всех тре, диализ кальджин уже диета, эльбехтан уже кия кастанар. Ольгин бремитигер серенен агыкка надо. Копченые, сладости, газированные, колобратим кока-кола на тутайджин. Еллер, каягат афоня тюду Иван, кола на герит, энергетика. А, капсенер волтар. Кимбере? Олог верехтарегер хлора, теме олог слаханар олог Катуга гыры тегетей, кайдах таңнар тегетей хлора? Таңнар мин тоқыт, хен иласты, но вот агырым тоқыт, хуан, бартын сиредим. Все, что дает сезон годы. Берен әйлерін бардын сиередім, онына өлем тоқ әті, онын суточный әділер, онын қаста сутка әйлер болық бұтына қай энергетик жасты ередім. Қас күні энергетик, типа асырда, объектке, кеә, сок онын ор, типа энергетик бардын ереді. Энергетик іспетақ мені кола ерін, фанта ерін, онын күді ереді. Уын вообще тоғыр іспетедім. Да вот. Эти лох живой пример. Живой пример. Олеген была на блин из тячелер коренертон. Уже сына лохтран надо. Бо рахтарбан так астербер. Джонга триердер гна эти их птин надо ден. Это ведь все. Брас это речь об ее. Это вид. Кас приема это вид. Коллекторина бахара вот да. Но блин бо тынах примеры коренолорон диализ. Какие ребят крутун да. Колоры рахка. Әлбәқ әте сиемі, сүйеққа рұқсор, бүйіргі рұқсор, сыйлағы сиемі, арыча аттыран ағы қынады ден, әттәққа ұттон тойбыдың әппетін себет әқпіні қайдақ болу өттілер. Аны ұғыны хеғат тудин әттәққа ұғыны мия олық әспет. Ихебет ден аттылар, өчіңіна тоқ қайдақ ұғыны хеғаты, түхіні хеғаты дедеқіні, ұйтан тоғыластықына чай болар, қойу үйттәқ чай болар. Қойу үйттәқ чай, кофенен әлдер жынлар балар. Он такой будет барта был бюрбитый рухсор, ага, он оттан ут гунан отдельно какие-то варка в силу рон цеп, один отдельный лох бейте манник тема рух надо крутук было, уби организм тер олус надо лах, ага, а не бо сезон оттан сайен уну лох бутылка нан туда хеджен, их надо крутун, колобра бо уби хеги организм тер обмен веществ барарга камлер. Махтана быт. Кондюк рашер быт. Беги, колгас тахтабу говора быт. Олкен салгах быт. Тахтабу кентен беги кабу кайдах. Карснар тухнан беги каме бу. Бәлірін қолыбырдарынан Иваннах Фанасиеме кепсен беректер. Онан бегенден берге олар.
Инду кажется, что эйге здоровье тахарда салганар, беги бүгүн бүр ырларттан карстаны анда уйта күнүр анан кепсталар бут. Кажется, что итлер тохтан ага кайын асысы тугул. Колбра түн устада кие кастырганы хабаран окуттар боллагана. Мантан халта колбра тимигер кохандыгу тие бүнген сурьер. Маныха бу бүр мөлттоган эдер ду, эбитер бу сахарна диабет тага бетсе бейте. Бу сахарна диабетим бурыйдах болуду ген. Не сахарный диабет, конечно, сахарный диабет такти эльбехтик он часто тир. Он это, конечно, ола таки не сахарн уровень крем надо. Обязательно целевой показатель барболер. Целевой показатель сахарной сахарн глюкозан биохимический анализ кар без те без или ветер алта да без полер алта целый без полуврада. Ага, сетте агыз, тоуз, олата уже эндокринологка көрдөрөнкине эмтенен надо. Үрдүк сахар дах кеге бүйрүгөр оустырара билдер. Ага, поскольку сахар дах, бу, мен этигер хактарга тәчибин, каңыт сироп болбутсен. Олата каңыгар сахар дах болуана, бу сахар дах кана бүйрү наждачка курдук аландыксыр. Ага, инеганан кине олата бүйрүн обязательно көрдөрөн надо. Эдер жақтар қан анализгер креатинин сүйіс отуттан үрдік әбетсе. Қаным батағына үрдік, бүйір ұрыдығыр қанына обследуйден әрі ордығы. Олар ұлыстық қаду, әбетір қоракқа, нефрология специалистерігер қанына дейері. Бұл үрдік давление уже маркер. Маркер ең бар, определенный маркеттер балылар. Бұл бүйір ұрыдығыр қанық ұрылар, қанық маркердер бүйір жайықтырын сөбейден сөп, үрдік қан бұттағына однозначно маркер болыр. Әдергеділі бұл кене оннытын бұл креатинина қолыбыра 137-ді. Арычы үрдік кино кене тұғыттан возрағыттан тұтылықтақ обязательно. Онына бұл кене бейіс корыс клубочка фильтрация қайдақ ағы бұттедіққа ұяғына бейтін рост, вес ұлабыт, онына толыр ұсағын. Онна ол кенеттен бұл формулаға орын скорыс клубочка фильтрация ағып. Қоларымен білейін кенеға обязательно түнгірдерін ады, бүйір бұрағыр. Сташтақ давленилақ болуағына, сташтақ сахарна диабеттақ болуақтырына обязательно бүйір бұрағыр көрдеріктерін ады. Сәп, әге бері қандық балығаттан келен пейді ачағын қытынылары, бастық екі біраз сені еппіттар. Мария Владимировна Винокурова Джокскайда кісінемерді ағылығаттан келін бар бұда. Оны Евгений Николаевна Унарова күтті бұда бейеқа. Сақар Республикада Дұрауе Қырыстылы Министерстіптің сүрін нефролог бұраға келін бар бұда. Сөп. Мафын Николаевна, оны де нүрбұдағы диализ кейінен үретін тұғынан бағасты бейеқа мекіп қ Бұлырын бігіге атыржақ егер межрайоны диализны центр ориентура бұд. Толыру мощны ғығыр үлі тағына қолыбыра межрайоны ден болыр. Тоға детекқа ете білу-білік райондырғыр целенаправленіне оңғылдан тұрар. Сонтар нұрба оны үйе білу олықтақ тұрғыр демітсіп. Мощныға алтауын кейіға дылы, конечно, ты блин, блин, сылаңа рады болыры күрілі әппет, кейтін ақсана ағаяқ, но гостевой тір кәлем баралылыр. Эти білі-білік ол районлары олық абраналар дек қынады, дойдуларығар қасты емет сыл үлджеватақ болықтырына, диализ команда жүкізгігі оларын диализ тамып болықтырына білейін, дойдуларығар тиен сыненар, аймақтырын көсір, жерлерін салғынынан, дойдуларын салғынынан тынар, әтергеділі күйіскі ұлар қықтанылар. Вот, а так, конечно, значит, тухтекка хэби, бо учокка турар кейбит, он на нефролог браз босхо принимает дивит, бор босхо барда омынан, то есть государственный бюджет тентелінер, и негнан бюр браға, он, значит, эмме босхо прием нур, манычку сэгэ ме кабинет тахпыт, олар нефроклиника ден, и негнан гэд кэлэн кардырэк кутынсэп. Тухтерэг набуны диспансерный учокка бігентін тақса кейі тұрар, өз стадиеттін өйе, оны тұмы бір бейін бұл нүрба олықтақ тұрғар бұл феврал үйгі бұрамын біріндейлі үлілін кәлім нәліктерінен мар, құрыла, онына малықа еден нәліктерге дейімен бұл бүр бұрға бұғытынан приемнан кәлім. Оның кетен көрдіғы, конечно, у качествата
бастыгы бастатан туран у качествата уны уны олочу дигие канада уны тумбу у качествата колобра даже у качествата ох улах дуйдуга олар да боллах бытна беги уны растыр фильтр ден бу уягаттын бар гейгачылах боллағына дөе бағар туу бағар болон синди онна карчыны үбі қарай бак Уны растыр фильтрнан туттан даны кие раз уни хельчихта. Мачыкаменный ыриден элухальбе хабит ти нөйдедеке оны тумбу ожирение ти ояхан, серегух ояхан, оны давленені вовремя эмтемет. Самое главное ти браз ана абыт эммен ихен, оны тун көрдүрінен аны бирде қағанырі анатан бараннар эмтерин коррекциялавака хылжыд жонлареме бағылыр. Негінан сылай обязательно бүйрегі жар бола, сылаңары болу бола, әмтерін коррекциялы тақтырынады. Иван Афанасий, бейеқа жанды ол көрәкшілер бітігер, бұл қарыстынар тұғығар, қанды қалғастыр қатылаваттырығар сөбәлейді кетей? Главное, бір ұлға любом сүші көрдірін еққанады бір асқа барын, дисциплинизация енден бар, анылқа барын, обязательно әмір уделейді қанады время, потому что Наверное, бах время убат потом максимум недели, кинделю, только дурни надо. Знаете, бирлга обязательно ходихан. Вот он на хир, агир, хир, аскадун курадихан. Вот он на курай. Афанасий. Ты мне ван курду ко мне сюда хебил. Брастерка, который не ханада, бисл хигар. Обследования ханада. На хантан не ханада главное. Блин, это рухолор кыгын, а так тун курсов кулакран делать. Он мне, а так тун ногна бирга хайер мне. Мен бәрі көгіндері күрсі құлағыран жердім. О, жырас бәттен әрдім? Аға, жырас бәттен әрдім, өлін қалың тыңды қанады. Онында те энергетик, қолла, тұшырақ, фасфутрин, күрдік күчетік қанады, ұлы құтық қанады ұлы құптан. Бөргір нағы күшке қайдар дей қанадым, мен бәрі мен дүкін аяқ көрдім. Вот, өлін оны күрдік. Оны қатыламан Әдер көліне бейт бейге саға үйінен әрер поколение бұд маңық үлджіра құмылтылық. Негінен бұ әдергеділі бұ Иван Ахапония бірге қасты күн жамыт білімнен дебейт, көрісті бейт, көпсетті бейт, ұжы қолыбыра бәй бейт, бірастыр күрдің әдер сыңарар болын. Негінен бұ тон кәстері кенлер осқола сағыстырыттан осқолаға өрен әлжен білбеттері болар маныққа мейті ебет болақ бітте қолыбырады. Негінен бұ осқолаларға школы здоровье ден құрық қанады да, оны тон, конечно, кейттен бәйдеттен біраз түхі бағар әтеға, түхі бағар бағарыға да, но қас берді кейі үрдік татағымнақ профессор тұран әттіғана ұлымат ағана ұлымат. Негінен бәйдетін қырыстанығ сигнал берер. Бейіне істегіл жек қанады, бейіне қырыстаны қанады. Бүгін кәлінде бейіға сәрге әбік кетігер, бейіға историятын көп сәбік кетігер олықтар мақтына бұн. Марфин Клавина Амет Осыппа мақтал, ұлыған көрәкшілер біт бейілергер туғалағы ұлымыттары болден әріне қайын. Дәңгі болын, көрсек қадер. Мақтал. Цифровые гаджеты – незаменимый атрибут в современном мире, но избыточное взаимодействие с ними наносит ущерб здоровью. Особенно это касается подростков и детей. Например, бесконтрольное сидение за компьютером ухудшает зрение и осанку, способствует гиподинамии и переутомлению, приводит к стрессу и умственному напряжению. Чтобы избежать проблем с ментальным и физическим здоровьем, необходим достаточный сон, физическая активность, живое общение, увлечение вне цифрового пространства и здоровое питание. Следите за своим здоровьем и здоровьем ваших детей. Минздрав утверждает – ты сильнее. Однажды у автослесаря Семена Семеновича, 55 лет, сердечный спидометр показал предельные 200. Его жена озадачилась, сходил бы ты на диагностику. Но Семенович сказал, не лезь под капот, женщина. Мужики, не тормозите, пройдите диспансеризацию. Здоровье важно здесь и сейчас. Әйге дұрубет ағарды салғанар, студия бұтығар 10 сыл стаждақ травматолог-ортопед біраз. Движение әті жизнен тренер, қамсынар аппараты чөлігер түйерер протез оңырыр социальный реабилитациялыр кен салай ачыта. Денис Юрьевич Малышев ол жүттір. Дөкіннен.
Он утенье, оголорогиттерме кюшкелеливит, холовра именно че дцеплах оголорогия кадо. Вот. Дцеплах оголорога, холовра че артез, аппарат, эмей барта турораган, он хамтараган тухгорлилевит. Он утенье документ толоровут холовра инвалидность катаккаларгар, именно были конкретно, персонально, индивидуально, канныкыр хаккатух надатын. Он умыслнинге, олветер медицинская полюснинге, борба с хокоровит. Олате оглотен саланто лханжонгатие, а раз диагностер эмтирилкичи. Да, ага, именно. Все бу бухигер бу анал байенеджей кытлахтаргарме протестрангарате. Ага, че анал байенеджей кытлахтаргар тон ну особое внимание яка. Рдук болгом табут нурамыт, оңыр хачабыт. Холовра улланы уже бирлий нур бутбут. Протез руки дияққа барысты өлдік. Икке атағын ұрды бұт. Бұт өрдіс атақ астема холы хачар. Тон оларгар оңыр бұт дейбек өлдік. Атыттарға даны барлыр оңыр бұт, конечно. Бұ анал байына жөйек тұлақтыры бор басқан ұрғыт че? Ага, эти барта борба сонголлар, эти хайдах болар иди болла хатна бастанкинлер обязательно увольнение был улыхтахтар, военный чахаттан приказ об увольнении с военной части, откуда он призывался дейдлер. Он тонлар увольнение ламбар манныкалер, манныкален единый координационный центр нынгы, эвитар напрямую даны бихеха олвара таккар, бихекене хабартан Янкерден, Кепсен, то будет курировать. Олох от начала до получения протеза. Он не верит, а ведь ЛФК, школа ходьбы. Вот он эти барата в Петенгурдук Горба Схварара, эти были осмотр, ОМС осмотра, территориальный фонд, ОМС территориальный фонд, это Барга Махтал, Кенербия, как вот, Курбиттера. Ол квота нюнгө бихи басқа көрөбүт. Ага, көрөргүт, отчығына оңырыргүт, оны ол реабилитациялы бүтеме барда басқа да? Да, барда басқа ол... Отча яхат яхтарынан? Ага, яхат яхтарынан. Сөп, онта қолбара, көйен келер күйіға соқ кей бар бұла қайдақ өңілі аққытты? Ага, қолбара көйен келбет кейеға осмотрам еңіраут, барда осмотрттан қалыныр, біраз осмотрттан. Он валданы бихи холовра ол эсэбидді тэвін, ол борбасо көрөбіт, полисның медицинский, он телемедицинның холовра. Ирақ районларға хатарда телемедицинның көрөбіт. И он оттон бұл центральный бустырға, егейін бұл Чугас районларға көрді егер кейті де барылды бат. Чугас бустырға еген холовра, мен лично бәйім холовра бұрасты ехачар. Осмотрын ұрыр. Осмотрын кәмін. Сәп. Вот эти электронный сертификат тен қантын алалары, эти тоғар олай? Ага, электронный сертификат тен, эти бұлырыңаттан кер біті. Социальный фонд России келдер біті. Үші бағай система, ғаңа нема, один из методов тебе күлдікте. Құлыбыра ұйырғақ пациент, именно тұғылар егер кенеха индивидуально, он персональный кенеха хрулар. Он такой чугай. Он скоро гады трюгатир, ларан. Он самое главное, индивидуальный подход полар. Он значит, багрин, он их система на киллер бите, а свер на еще система. Табгастах. Он эти оларго, их сын хандык диагноз тах келлерей хека. Будет не так, оларго бихеха в основном дцеплах келлер. Дцеплах олар келлер. Састыра рағаны болар, оларғы көші қолығыр әтінің аппарат еген әттірі че көрігітті болу, көстер болу экранға. Көстер болу. Аппараты тұтара дейінің ұрабуд. Ичеме барыта басқа болар, барыта әтті бұл дейін әттіқ болып па инвалидности дейін қады.
он баратовара. Олорами туророга хантра говорит эвит. Да, кем был мандак онгуллари, лора был протеста волон, артеста волон, ортотнан, да, кем меня на. Ага, холбор онгуллар, кем я так не конкретно протест, он артест, были именно онгурахан кеме. Ускунтен, че артест полагана, ускунтен, кем неделя лулар, протест полагана, ускунтен, че бин неделя, че или балтра неделя. Он был Эльбах Тохтартан Тураш. Сложность протезирования холовра, культиата Иварахан, общее состояние пациента, Ментукай Барточо Танар, модель протеза или артеза, Тухакам Сыры, Тухакам Саваты. Он на тон были Кастаганы Кориллер. Несколько технических средств реабилитации. Вот. Он имеет он Кориллер, были Кастаганы Барболла, соответственно, срога Бамбирер. Атакас бидди пациент бейте случай бри начал это такая индивидуальная была. Да, индивидуальный частный случай. Да. Сэр, материалы тух полари хлор барда сертификата. Ага, материалы барда качественный, отечественный, вот. Барда сертифицированный, медицинской сертификации на аспект материалов. Это документы им барда варди, директор. Аллергенные. Ага, аллергенный, максимально гипоаллергенный. Ага, он уйн барто чоттанар. Сэп. И не чугаган корюкайн. Бега то холобордары джекал бекен хаустакан. Ага, джекки, да? Буде. Бу холобордарана, бу аппарат на нижней конечности и туловище динар. Ага, бу валлана конкретно огогене. Бу огогене, бу мана ого конкретно катаджар. Бу валлана ту канадани. Бу атмхолни пеппин, бу дециплахова. Вот. Дециплахова, соответственно, хатан турара, он на хамара, иддях гарахан. Вот, даже ходу ну каданы кину турара гарахан, он на буканы лихан бьерет татар. Холабурабу полностью. Бу узиллара ваннар етчахтара, дяхкаду, ахалай таккала. Бу етчахтара им барата, хамсгиригар регулируйся гинар. Ага, полностью. Бо обувь ман на разы кетер дейп бит холовра. Эльбах пайы тоқтарда че деталь? Да, эльбах пайы деталь дартан турар. Ага, бу барта строго индивидуально по замерам ребенка. Бу баллан ол аппарат холовра. Бу манныг аппараттары ме о барта оңыровут, ме по инвалидности, барта босхо барар. Вот, улустарге гиттере ме көрөбүт, оңыровут, по договору, ну, по договору улус бағылайын гиттере. Протез голени денер холовра. Был уже лагер, был мне кахай не дихкада, кахай на лехтах. Так как стыгать так, она была именно анал байерне джахал байергар, он был пут. Он там и кипротез он был, он там был бить дестера холобра. Это был он бучий хол гаджер. Протез голени. Джон саната хайдагай тух тилдарей, яка хайдаг тилдарей тилдарей. Ага, там яка вести. Анна там яка. Оттон Джон саната, ага, были истерги худдячугай. Он будинет так, были сытан қалбыт или олорын қалбыт кихи, любой кихи, чугас кихите бетер даже, бля, ухаживающий кихите, туран, хамар болланы, это, ну, джол. Хамы улхан. Хамы улхан джол. Антон Клавра, терапевтерге олох, бу, кильнер олора, кихи гурдук тебе, кудук, вот. Не хочется никого задевать, вот, но, амин, хаши, вот, ну, видеть в глазах вот это, благодарность, очень приятно. Хамы дюк махтал была дяга. Да, хамы дюк махтал и дюгин были. Это дюгин ходили пин. Вот. Он упал была ди. Сэп. Он там был, когда сылга бидон от рукав, и килга бидон от рукав, и не тугар хачтар баллар дохтар. Ага. И чья хагар холобра, и че босхой по инвалидности именно
протез холобра, килга бидеверлер. Килга бидеверлер босха, а то есть артез, аппарат, лайберлер. Вот, он бидеверлер. Он то мне бихитинг робота, но варларен, это регал связку таджавут, тут таджавут. Ну, пока так. Сэп, ага. День серьезный, сегодня келем бияха сэргэвиккер. Бу олус тухала, кайс канджар, кнахаджар, гэтэгар махтана бит. Югэс карачна бит календар байдаргар мэ тухала галым биттар бол динэрэнэ кайын. Он это бу... Эстэдагана элбэх кэхэ келен тухананнар, дарубилары тэнгэ болдыннар, пацаннар гэт. Нектэн турамадаттан махтана бит. Этэнгэ болу, он карсэн кайыр. Туханамын, этихым маравын біле күрәшілер, істәшілер, көрілер, білілер. Сүбе дейі күрдік. Чугас кейлер күтер, білер жонлар күтер, үтінлік ғарқан оғыз түбелті әті өсіп бұла. Күбісті өкке білі әжін әрейін барадың қайық бұд. Сөп мақтана бұд? Якутия расположена в северо-восточной части Сибири. Является сердцем севера, центр вечной мерзлоты. Необычайно красивая природа, чистейший воздух и добрые люди. Здесь, как нигде, востребована и уважаема профессия врача. Министерство здравоохранения Республики Саха-Якутия приглашает специалистов с медицинским образованием на трудоустройство. В настоящее время в Якутии мы имеем современные интеграционные операционные, где можем выполнять сложные лапароскопические и тороскопические операции. Наш центр ничем не уступает федеральным центрам по оказанию медицинской помощи, оснащенностью медицинским оборудованием и квалифицированными специалистами. Я учусь на врач-эпидемиолога в отделении общественного здравоохранения. Я работаю в отделении, психоневрологическом отделении номер 1, 4 год. В отделение поступают дети для оказания специализированной неврологической помощи старше 3 лет, до 18. В принципе, наша больница, она является передовой детской больницей, оснащена самым современным оборудованием для диагностики и лечения всех основных заболеваний. В Национальном центре медицины есть два магнитно-резонансных томографа, где проводится исследование всех органов и систем. Исследования проводим мы, начиная от маленьких детей, заканчивая взрослыми. Это исследование головного мозга, спинного мозга. Наше оборудование экспертного класса отвечает всем современным требованиям. Условия для работы очень хорошие. Есть возможность профессионального роста. Зарплата меня и моих коллег с учетом северных надбавок очень устраивает. Перинатальный центр открыт в 2018 году. По Дальнему Востоку является самым новейшим. Обладает всем современным оборудованием, самым современным оборудованием. За год работы у нас прошло от 5 до 6 тысяч родов. Работаю уже 13 лет. Ну, хотелось бы сказать, что для работы в нейрохирургии в нашей больнице есть все необходимое, чтобы выполнять высококвалифицированную операцию. Хорошие наставники, врачи-нейрохирурги тоже старшего возраста, которые всегда помогут. Коллектив хороший, друг друга поддерживаем. Северные люди всегда стараются поддерживать друг друга. Сама не ожидала того, что вот от этой работы я буду получать удовольствие. Мне очень нравится помогать людям. Здесь врачи универсальные, можно сказать. Нет такого, чтобы твой пациент, мой пациент. Ну, ты обязан помочь каждому. В этом году мы провели впервые в республике внедрение технологии при семинальной хронической сердечной недостаточности. Это имплантация кардиовертера-дефибриллятора, стереосинхронизирующей терапией. Здесь люди очень добрые, преподаватели тоже очень добрые, и друзья тоже очень добрые. Вас ждут государственные льготы, которые включают в себя средняя заработная плата врачей более 125 тысяч рублей, средний медицинский персонал более 62 тысяч рублей, младший медицинский персонал более 62 тысяч рублей. Также вас ждут государственные льготы, высокие районные коэффициенты и северные надбавки, премиальные бонусы,
Служебная квартира на селе. Ежегодный оплачиваемый отпуск от 52 дней. Единовременная выплата в размере от 1 до 2 миллионов рублей для врачей и от 0,5 до 1 миллиона рублей для фельдшеров. Всего участников программы 771 врач. Из них прибывшие из других регионов 184. Содействие в трудоустройстве супруга-супруги, содействие в обеспечении детей детским садом или школой, низкая процентная ставка по ипотечному кредитованию для жителей ДВФО. Программы для молодых семей на селе. Здесь имеются хорошие условия для работы. Также, вот, как я сказал, медцентр оборудован хорошим оборудованием, и условия труда здесь практически не отличаются от работы, допустим, в федеральных центрах. Возможности для своего профессионального роста здесь очень большие. Свободно от работы время. Мы обычно ездим отдыхать на природу. Природа тут очень так красивая. Очень много рек, очень много озер, очень много тайги. И также рыбалка тут очень хорошая. И охота, соответственно, тоже очень такая достаточно интересная. Приезжайте к нам работать на север, в Якутию. Здесь у нас очень хорошо. Для молодых специалистов можно получить очень хороший опыт, знания. Это хороший старт для молодых специалистов начать работу на крайнем севере. После учебы я хочу работать здесь. Ехала только с университета, опыта работы никакого, ничего, ну, толком не знаешь, честно. Тебе помогают, всячески объясняют, никогда не откажут в помощи. Мне люди понравились и также природа. Якутия – это очень хороший старт для молодых специалистов. Приезжайте к нам работать, жить. Север всегда тянул сильных людей. И многое другое вам может предложить работа врача на бескрайнем, необычайно красивом севере. Приглашаем специалистов в незабываемое путешествие в долину Туймаады, которое вам обязательно подарит впечатление на всю жизнь.